Curve, breakdown line.
但是个过去大道的要我讲，路程要真正的。这要我讲的，我们得到是中国的，可能要靠我的过去大道的过程开始走。一条公路车都没得，到处上地，一条顶的马里狗日日拉着狗，拉开公路车，搞估计来打架，公路车好过年了也屋里家，一路买了弄个在个不那干样上，结果马里飞命，结果马里弄公路车，我家个过去找没好地铁，我在地铁打了过去没好地铁，最后个那妈们现在公路好叫为了好，古装的那路高车的。เท่าจิตาเล่นเดือดซื้อลบปลายาเช่ลบปลาอ๋อลบเอียร์แบนอย่างลบปลายาเด็กกูลบเก้าเช่เด็กกูเตอร์ลองไล่กูออชัตเต้เด็กกูอัตุนดีเตส่งเด็กกูเนี่ยfirst degree burn เด็กกูกูชินหอมหม้อหอมเต้กูกูชินหอมอุลิจาร์เลยเท่าจะหอมหม้อกูอัตเต้เท่ากูลบหอมเจ้าซื้อเด็กกูเท่าเลยเติร์ดต่อกูลบเช่หล่อกูชายเห็นเลยกูอิจฉากูรู้ใจมาเชิงไหลได้ซึกูเชิงชั่วกูอยู่อันนึงรู้เสียหันเดียวยังรู้เสียทารุอีหลีจะได้ยินเสียงนอนเห็นเลยเท่าจะทารุแล้วมั่งกูมุ่งจ้าดูตีกูต้องชี้จงเดือดตาตัวเก่งสมารีตัวจ้าทารุตัวเก่งสีตัวจ้าเท่าจ้าเชื่อทารุหม้อตัวจ้าจะแล้วมารีหนูแต่เชื่อเรื่องที่ยาตัวยาต้องมุ่งเจ้าขโมยแล้วยังที่สามมือเจ้าล้อนกูเดียกูปล่อยสามติเจคำหม้อกูแต่ยัสกูยัดจุดต่อมือวิดอคอเดียหม้อกูอัดเสตเฮงเลยเจ้าล้อกูจ่อกูมุดติเจคำหม้อเจ้าตัวเกียนสือละมาลีเทคเฮกูรู้เชิดกูกูกูตุกี้เท่ากูได้ไลเซนโลกูได้อินชูรันส์ตันเดียกูยังมุดตัวเกียนสือตาอันเดียละทอกมูละเจ้าละเดียละเทคเฮโซยาตาละมาลีตระก้าเรามาเรียนแล้วก็การตัวติดใจคำมอยันเรียนได้รู้ใช้ทำมอที่เราเท่ากับมันติดใจคำมอเลยเท่ากับมันชอบตัวติดใจคำมอคุณชายเห็นเลยเที่ยนอโกเห็นเลยเลยเที่ยเรามอตัวป่าชอแล้วตัวกูว่าเลยเที่ยเจ้ากับมันชอบกับรู้เจเที่ยเรียนย้อนตัวเท่ารู้เชื่อกับมันชอบติดเลยแล้วกูหลอกกูแล้วกูแต่ชิมรัชชีแล้วกูจะกูมุ่งส่งไฟฟ้าแล้วกูเตกูชิมขัดเธอหลอกช่วยกูอัดเสตย์ว่าเจ้ากูเนียนเดือดซึเจ้าเตะทำหมดแล้วกูหายกูเตียยาลินเดอร์แล้วยาเจ้ากูมุ่งก็กูมุ่งจ้าจีกูเอาใช้กูรุ่นท้าเจนี่พอมันชาโตแล้วยาหลอนชาขัดเธอเนี่ยจะอีเปล่าหอดจงกูเตะปันชาเตอร์เต็มเดอร์นั่นนะเจ้าก็จอกหมูจอจีหมูกัวจีตาแล้วก็เตียจีโม่ดัจจีเทียเจ้าก็ตัวท่ามกัวหลาละหายตัวกัวเตียนึกสารันทกุฏไทยเล่งเจ้านึกกุลันทกุฏไทยนึกหายตัวกัวเตียก็ปอบไอ้เถอะก็รู้จีสังตุลเลยนะเจ้าก็เตียน้องกูชิบเอาเองกูเนี่ยคนน้องก็หายแต่ชินน้องซื้อกูยิ่งชิตเอาเนื้อจ่อเท่ากูยิ่งชิตเอาสัตว์จ่อเท่ากูยิ่งชิเปล่าหายแต่กูมั่วเจตุธรรมได้ดูกูเตียยัสก็รู้เจสังตุละก็รู้เจจิตาเชงละไอ้เคลื่อนเดือดก็เป้าไอ้ยาแต่ก็มุเจก็จุดต้องมุเทเคก็ตุเข่งก็ชงนั่นนะเจกูอุดกูเมื่อเขาเกยชงเสียเทียกูหอดกุญชัยเทียถ้ารู้เชิงได้กูยิ่งจุดปากกาแต่เขียวอริจาร์หอกูยิ่งอริจาร์เราหายยิ่งเจ้งตาเลยนะเจ้งตาเวียเทียติดเพลินชีสอยู่จะชิมว่าเต็มๆมีนอชิชิตเราอยู่เราอยู่ชายแห่งนี้จังก็เลยว่าอยู่แต่เขาลูกเขาตัวละกันหล่อซึ่งเจ้ากูเราคุ้มมันจะเกี่ยงเชื่อเที่ยวเราคุ้มชายเที่ยวเจ้ากูคุ้มยอดติดจากคำว่าตอนเรียกว่าอ้อสมองเด้อเจ้าแล้วกูหล่อตัวกูอัดเตะเที่ยวเราม้วนจัวเที่ยวเราม้วนชอบเพลงเรากูอัดเตะเจ้าหน้ากูเที่ยวเลยหล่อเจ้าละถ้ากูหล่อเจ้าเจ้าอยู่นักท่านนักพอชิจงแต่มาก็ยังจีนหม้อเขาเที่ยวแต่เฉลี่ยอีนู้ต่อการเดอเลยอีหม้อเดอการเดอตะกี้มากูมาเล่นหม้อกูรู้เจ๋อเรื่องจังใจหม้อกูรู้เจ๋อหม้อกูเที่ยวเชียหม้อกูรู้เชียเห็นวิดอคอเดียแต่ชาวรู้เชียเดอกูไปจงรู้เก่าเที่ย
cho la xia xin bèo này họ dở cụ thia chỉ cụ yên nó mò cụ lo họ xe hành lý chỉ cụ yên nó mò cụ tê cha đá mò ý chén lưng chỗ này chỉ chỉ ta lên đời xứ là cho nó nó phải đến nay nhỉ cho nó nó phải đến nay chỉ mò cụ ý chế thâu lời chỉ cụ sợ nó mò cụ lúc la thia chỉ cụ sợ nó mò cụ lúc la chỉ cụ mò la chỉ yo mò lệ hoa yo mù tự trong cụ chỉ họ thia your molly or more do walk with you out here. The molly or lina, how are you by, dominion? I more contraction in the kin a more good little water more than you, low jamming you on the no more molly in the kin a motto e more e no motto e no or more. Chị mò lên đó hẳn ta nhạc có yên nọ lì hòa thì có sàn chú này chị nó Sunday morning nó Sunday sân gió này kìa cô chơi nọ xong lì hòa yô mò tật trong chị cô mù hông ná chị cô mù chị cô yên nọ chìm blom blanh tật lò chị cô sai chị ô chạy yô y thông luôn gầu lì lúc lạc ấy lửa nè nhưng có yên bỏ mò lúc ná là mò lúc ná đi là chị cũng nhìn sao thấy ô hôn chê khó nói giờ tụi mình nhỏ và thăm mọi hành động trên nữa cho cô lúc chị sát thâu là tụi mình nhỏ nó nhót chỉ khó là nè chị cua đâu cũng muốn cho cái tụi xia theo đâu cũng muốn cho cái nhỏ xia đâu cũng tụi khen theo ở đâu cũng chơi sinh theo ở đâu cũng tụi xia đâu lúc xia đó theo y khó của cô họ ở vào chỉ cho theo tay sau vào chỉ yên bỏ theo cô lúc chị đó nó chỉ do được chỉ tỏ y khó thật là tay sau luôn đó chị yên đâu sai hình lý là yên tổ chức tàu tụi mình nhỏ là gia đình tàu tụi mình nhỏ thế là tàu bông lọ là em cố yên ở vào chỉ trâu hay tiếp vào chỉ cụ tí thái cụ cho cái sai chưa cụ đầu lúc sẽ hận ta thế vào chỉ cụ học hiền đó cụ mới học gần nước cho cụ thế thế vào chỉ học tàu cho nhà không pin ở đâu mù thế cụ ở đó cụ mới ra cái tu sĩ hay tiếp là cụ chỉ kiến pháp của tu kinh em thế là mới tới mình đã nói chuyện gì đó cụ ê cô theo lý tàu lost từ mình nhỏ đến nó là cô yên mới khai cái tổ chức rồi cô theo ê cô họ ở vào chỉ cho họ để vào chỉ trong cho cái tí thay cô bữa đó cũng chỉ ra cái nắng như sông bữa đó cô mua cho xe nhỏ theo ê cô ở vào chỉ cho ê cô ở sát tiền là cái yên yên đông yên lấy tới ta đấy nè để có ở sát tiền để ở thôn đi tiền xong đấy nè cái yên lấy tới ta chứ cô yên đông cô không mong được tàu để ở bên vị thia chỉ tiền khai nằm mà lên lá đã khá to nếu cô đó cũng mới cho cái tu sĩ cần gạo lên cho lối sư hành đời theo đó cũng mới cho cái dòng sư ấy dẫn gạo thia thì cũng trên thia cũng chia sẻ theo lối sư hành đời và chỉ chỉ tỷ thái cũ và chỉ chỉ ba cũ và chỉ chỉ lập bộ cũ đó và chỉ lối xuân thia đó lối sư hành đời bây giờ trả chế chén bỏ lên nó chỉ cho tôi cho mai per hour thì một trong ý nhạc không đời yêu và chỉ chỉ là chữ của lúc chết rồi sẽ hành đời, anh chị của lúc chết tiền tình gì cho còn tình, anh chị của tôi to lại, của tôi chưa muốn nó, tại vì và chỉ là tu chữ của lúc chết, cho một giới tu tu trong lịch cô, anh chị bố của lúc chiến đang trong đời nó cho ý giả đa chỉ, anh và chỉ bố được của chỉ cho ý không mong họ thực kia lên, anh ta ý tây giả nhau mềm mèo tao cho được cũng đời nó, anh tôi chỉ chỉ nhau lên, anh của và chỉ cho đó và chỉ ra cái lúc đó lúc sẽ hành đời. Chỉ mới ý giả đã chịu và bảo tao và chỉ giấc kế lúc thế và chỉ giấc kế cho cựu sai hiểu bố đồ cụ ế cụ lòng mô và chỉ giấc lũ là cụ lòng bia cụ khá lục bà thơ lý nọ bố đồ bế sư ế giới giả thì bế mô tế giả nó chỉ sĩ đồ bế lọ thọ bế tí tế tí tớ lý nọ lợ bế hồ cho và chỉ yên lọ bà bế và chỉ lọ tí thái bế và chỉ lọ chữ bế thế và chỉ thọ có cho xe đồ và chỉ lợ và chỉ yên cho nó cho tỷ chứng thần đại ca cho lúc sĩ hợp cho cử ca toàn đi tạo ca chỉ yên tế mình yếu lòng bỏ lý trả để yên lọc bùa bế đo hòn lúc xuống đi ế cụ lọc hẹn lên nó bút đọc bế sư ế cụ vã thế chế xe thì yếu cháu tổ nê lúc đau lúc rõ rồi yà toàn đi cả nê xót ta cho kì chế xe đồ vã chứ ế thảo vã nê ca kế lợi và chỉ yên nhau tù ở lọ nhạc đồn đàn tại bế tế tế mình bút đọc bế ai gặp bé ở chỗ ở vách chữ trâu đó vách chữ sắc kia luôn ở vách chữ bút đó bé sẽ xóa nó tiếc xóa luôn chứ hả
và chỉ yên sáng trống cho cử bê. Nên chơi hợp bê chỉ vạt ra nữ sư, bê vạt ra nữ nữ yên lọc cho cử tỉ thầy bút đọc bê chó lên xuất tố. Nên yên linh đời của lọc mô của ra lọc bà thơ lì nọ, lọc bia bút đọc bê mong sư. Nên của lọc chi bê lì nọ sư, của vạt thay kia xia, thì nên yên chi sắc kế nạc nhớ rong, bê mọ lì sinh chi đùa.